kethan hai di, mek idunde laso sarbura hai. Jumepik lam kethan. History alam pipine bang inut DC amonit mati di, ahut si ke IAS kepass tang apotsi. Thekpik amonit. Amatsi ghonta pho theke sa batai kep theke dum jundetlo. Kaselam na, kaselam na, sarbura te hai. Poi, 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 vangthu tha pu bohai di. Sa jun bare, ne, lo sini kachethan hai di, apor kedam, a ghonta kedam dum si theklongle. Amat ining luchok amat. Ne lapu nasi hedi, klemdun varet, klemdun varet lo non ta, amatsi ne la, ne methang keklem asai abang ke ne non ma chibikok. Labang ke. Lake netum ke a-age ave. Nang jongsi advocate chimanji ponte hedi, a-age ave nang sarbura atum ta hedi. Non son so-arlo atum ta nangtum graduate BA kepass tang ba, BCom, BSc kepass atum ta hedi, charlidun me arta ave, admission endun me lake. Sarbura ta advocate klemdunlo. Thang a-age a-limit avelo lake. Amatsi lapu nat itum akhei an keduk kesung tangdetlo apot pu alam le he. Amat ne ta ining luchok amat 2015 pen non penang 2022 an lo kam cherapdun. Lasonsi thanponbom. Lasi, lason thanponbom, thanponbom pen ajok alang along pen penang ani lam ahe chinidunlo, aron alam ta hedi. Nangpurpi dak, pu lasonsi ketok, pu pon ke ining thepik titi alam abang ke. Ante Karbi Anglong ha, itum district kelong 1951 di, pharo kre-sirkep ra phokep ra isi aningkan pen itum district longlo setame pini arni an. Kopi apotsi itum keplangdun nangji adim dukdun varet. Kachingthurdun nangji adim paphidun varet. Sakuri kelong nangji na bangso si longlap. Longle apot ta, Karbi atum kelongle ne methang ta ave. Eksonia patta chot, medi patta ave. Ha bangso si nangcholap. Lasonlo pulo tangte itum non ningkan phokep aphi, ba ningkan pharo isi aphi itum Karbi akhei atum a-future kevangjilang arni kopilo keplangpo. Hala abanglo non kaphere, kaphere meme itum kamatha nangkok. Are election kedambompo, vangbompo pu atum saise non ta. Kali ma kalang di? Ningkan throksikep lo pining an, 1951 pen pining 2022. An ke ningkan throksikep ra isi ke-running thupo. Itum bang Naga atum, Mizo atum, Chomang atum ahemprek long thailo. Itum longdunde non ta. Lasi kopi apotsi longdundedet ponte kelongdunde abang ke number one ke lahenlo, keja atum aron alam chinine. Det kechari aron along itum aphan jakong nangpi lason son do pu itum chechininedet. Number one lalo. Lapen number two abang ke kethekthe atum aphan itum kangvaidun apot number two abang. Suppose ne non, bike dak nang biscuit nam dam hadak laso dukan mak de, for example. Hala ne bike ponte non nang nam tha. Bike ke kethekthe ta amonit ke. Chabi le pithulok seta ko pune ke paplur ji. Ako paplur thekdet seta gear ko pulo kanglokpo. Lason tholo lasi kethekthe atum aphan itum hedi council along tame, MLA, assembly tame, lapen MP paman along ta hedi itum kethekthe atum aphan kangvailo ponte lake nangjakong thekthe. Lake number two abang ke itum rat atum ta chokche ko. Ladak abang, lasi lang pamini. Lapen number three abang ke lahenlo. Jongsi itum a-leader atum ta chokchelo, chokchelo pulo tangte, rat atum si kangvai mati di. Leader aphan ke. Leader is not born, pu English pen do. Leader is chosen by the people, by you and me, di. Leader ke epai apok arlo kedo pen le, nang leader lo kode pu arnam nangchongdun kalilo. Lake, leader masi extra si nangmane nangmahang kethek ta extra lo nangke. Pu mat akdam sining pen nangcheplangdetlo monit pu kalilo lake. Iya, iya. Ordinary lo, mane sadharon monit lo itum, leader atum anta. Lasi leader ke mane ma lo ponte, nangli, neli bai itum angbong pensi kangvai. Kali ma kalang di? Kalang ke di nelitum. Thek muchot aphansi itum kangvai rong kami di. Non nanglitum mohila atum ta. Oi, nang lam ningje thek muchot pi mati di. Nangli ningjedun, ya lam ta thandun pi mati. Ba pinso atum ta, eko. Ne kechoklo ti nangli paklang pi mati di. Jo lason jo. Aning chethek muchot. Ne pen te hala thek chang. Kosi hala pa ningjedun na. Lason ining kachethek do. Lasi leader ke epai epok arlo ba, lason kopine pensi nangmandet pu kalilo, itum si kangvai. Laso apotsi itum kangvai a-leader aphan, apun achak kechok a-leader aphan itum thekthedet iti. Laso kethekthe ke mo pen pulo ke di, lang pamemedet. Lang pame ne a-ot adur pen chenglok, thek ma thekthe ma la iti pamesi itum ingvai nangji. Number three kechokche dam abang ke la. Lapen apot apor kedambomlo, pining an 71 years running lo. Dambomlo, dambomlo, Karbi atum jokpo ma pu ningkan pho alote election nanglepo, non thu election ema aphanlo. Sarpi atum chethanpo, kelongdun tam chovedun dak lo hin kali lile, ha jokling jokdun le pupo. Mala sarbura atum sonsi pupo je, konang ha jokling jokdun election le dambom vangbompo. Son angse di, itum kipu. Ha bang sangti pho atum ta bang pho dambom, bai ko chodun long tangte, ha poisa kechodun long ning ha jok. Halatum lasonsi chethanpo. Di, seta abinong et ke di, election pu ahormu ke important, itum kadokave ta itum chini-et nangji. Itum adet ke hedi democratic country, Assamese atum ke gonotantrik pulo. Mane aphrangsi itum arleng kethe aphan ingvaive aphrang ke itumsi arleng kethe. Dei, public atumsi leader aphrangsi ke. Lasi election ahut kopi apotsi rat athengno tekok tiki heme jangre along ta non kedo bom EM CEM atum pi apotsi o phi o ni angking tame nangchordom re tila. Athe rat itum, itumsi kangvai nai, ba itumsi kangvai. Vote kipi pen lapu jongklok kali ho. Election vote kipi pensi itum kangvai kali ma kalang dei. Lahenlo itumsi leader. Alam era abang ke. Itum ingvai thu vote jok pen pehai thu era pisi halaso amonit leader chemanji. Lasi democracy pu ajakong ke thepik. Democracy pu lasi itum chethan odi political science along kado mane college dunbom do ma. Kairi tang son do ma college dunbom. Ave bodi. Ini social pi pini along kado do democracy pu he. Greek atum alam pen demos kratos pu pen si nangkeplang laso alam theke. Demos pu ke muluk, the people pulo, kratos pu ke power. Muluk atum ajakong pu aphan. Democracy pu amat areng kelok atum abang ke hala Greek atum alam, Latin atum alam choram dunsi amethang alam kechepachok. Demos kratos pu apotsi democracy. Lasi itum adet ke rat atumsi ajakong do apotsi, rat atumsi mesen abangphu aphan theklonglo pulote itum ingvai dundet titi election ahut. Lasi ilitum non langdam nang kopi apotsi itum keduk kesung kepholo pulote itum right person aphan, ahokpet a-leader aphan itum ingvai dun kethek apot. Kethekthe atum aphan. Tangka ke nangphan bosta isi ta nangthonkok athe. Dei. Tangka nangpi-opo, tangka nangpi-o le itum kejok kali. Non Hemprek hangbompo dei. Kopulo itum government ma chedanpo, ABC ta thekthe pulo tangte. Hindi alam ta thekthe pulote kopulo. Assamese alam ta thekthe pulote kopulo. Hemprek nangpino sar ho puke bang nangchinine dei Assam government dei. Kali ma kalang. Keche tengah nangbuji dei ji. Jo lahenlo kasiksak lasi itum kethek pa nangkok. Ako kethek along ta amonit aning kosonlo hala ta itum lang nangkok. Thek pamesen ma nangkok amonit pen ajat pen alongri pen a-Karbi pen hala itum alongri alongri pen nangjorpidet pulote kopulo. Hala ta phere meme. Lasi itum ingchap dun akenangsot. Lasi non itum aron alam le chethan nang. India arlo dei. Ne pupo, question si nang arju aphrang pu nangthan thi aphrang dei. Itum Karbi pirthe ke nahok non phurkimo langdam-et seta history hedi. History. Phurkimo ingthum dam-et seta akhei tin atum ta arit chodo ta. Arit chodo rem do. Akhei tin atum ta, Dimasa atum ta arit chodolo, Karbi atum ta arit chodolo, Chomang, Garo, lasonsi kaprek kaprek keche atum ta arit chodo rem lo. India hedi, India nangcheplangple aphrang. Phurkimo lo he, India pu nangcheplangple aphrang ke akhei tin arit chodo rem lo, arit chodumsi chari chalon ponbomlo. Amat akhei tin aphansi kopilo, kehang, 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 kehangsi, ka-convince pulo English pen ke, kehang, kehang, kehang. Amatsi pini arni abang ke Bharat arlosi itum dokoklo, India arlo. Nang-convince det itum aphan. Dei, nanghang madang nangtha bunthot puson he. Lasi, Semson Sing Ingti si itum aphan district nanghangpi ke dei. Kepalong lake kroi, kroi ma kroikre nangtum. Semson Sing Ingti si district kevanlo pu kroi ma kroikre nangthan ta. Kroilo ke dei. Kroi pamelo bo ma kroikre ma. Kroilo ke dei. Inte ne isi question arjuthupo. Semson Sing Ingti ke lake kai kimi pu, pu dia nang modern ahut lo hedi. Kai kimi modern a-world ahut lo ba modern non kai kimi ahut a-leader lo. Ante district nangpalong piloklo ante Semson Sing Ingti ave aphrang ke itum alongri do ma ave ante. Semson Sing Ingti amahang thekthe aphrang he. Itum alongri do ma ave, itum alongri. Chok tame chokche tame nang ta chok, ne nangpakeng ponpo. Do ma ave, itum alongri do ma ave. Chok tame chokche tame, therang ne pu tame. Do pute do pu ta chok, ave pune ave ne than ponpo ko. Athe nangtum chini nangkok, itum ana chini nang mati dei. Chini kenangsot. Chini ada dalam. Thekthelo ke dei. Thekthe dei. Okay, choklo. Semson Sing Ingti ke modern man dei. English pen modern man. Mane ove kimi ba kai kimi ahutsi itum asong jalo. Seta aphrang itum ke India arlo le kedo kali, dak do dei ho. Dak ketok do, laso Sixth Schedule akitap arlo. Aron arlo lo mane apot. Aphrang ke itum ke India arlo le kedo kali, angtan si do. Excluded area pu English pen ke angtan nangpikok. India arlo le kedo kali. Amethang alongri dolo. Aphrang pen ta Karbi alongri ke do-etlo. Athe Karbi alongri do-etlo pu koson la proof ke? Nangtum pudam thek ma? Kejoinei a-proof ke Karbi Recho do ma ave non? Karbi Recho do ma ave? Do ke di. Hala Karbi Recho la proof. Recho ke angthun angthun ke di, aphurun aphurun ke di, kalima kalang di. Aphurun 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 dambom dambom angdeng angdeng. English pen ke successor pulo. Adun la. Lale sarlo pute chevoijutlo pute ako ingvai thupo. Asopo aphan, apun achak chok pute asopo aphan tame ako ingvai thupo. Sonjat mati di. Lasi Semson Sing Ingti ave aphrang pen ta itum arecho kedo kedo-etlo. Itum alongri he. Karbi Anglong pu. Karbi Anglong pu ke non amen si ketok thulo mati di. Seta laso ave aphrang ta Karbi alongri ke do-etlo. Laso a-proof abang ke, lake recho dokoklo. Itum non anta do ke di recho, Ronghang Rongbong Rong Arak pu he. West na, nangtum dam ke thela. Lahelo. Lasi, aphrang ke India arlo kedo, India arlo le itum kedo kalidet apotsi, angtan si kedo apotsi di, recho atum pensi itum lana bomlo, itum alongri ke lang chari bomlo. Amatsi aphi abang ke British atum si India arlo nangvandetlo itum aphan. 1826. 1826 bodi. Itum India arlo nangbikok. Amatsi non abang ke itum India aso cheplang dundet. Amat aphrang ke itum ke India aso kalidet mati di. Apotsi British atum mathalo, latum ke India aso kalidet apotsi, latum aphan ke aron kaprek, kepachari kepachalon aron kaprek selam pipe te, kebe keche akhei atum, bang already kadevelop tang atum, bepar beha ta bang kachingthur tang atum, akhei ta bang ke kechan tang atum, along ke itum ke chepho dundet ke di. Nangdong sesidet ke. Bang nangcherai lap ke itum alongri. Lasi, ilitum aphan labangso Sixth Schedule ke nangselam pelo Indian a-government atum aphan lasi. 1947 ke itum India independence longlo, swadhin longlo. 48, 49, 50, 1950 ahutsi labangso a-constitution Sixth Schedule ke kepangdak kepatanglo lake. Lapensi itum alongri chari nangpo. Laso Sixth Schedule. Lasi Sixth Schedule pu ke ne ke arju arjulonglo bo, arjulongle pin kalilo bo. Sixth Schedule pu ke six pu ke throk aphan hala 1, 2, 3, 4, 5, 6 he. Sixth Schedule pu ke list pu aphan. Nanglitum 1st February program do ke di. 1st February ahut nangtum list selam ma selamle, pine marketing pu pine kenam aphan. List 1 along ke Nilur pu seta, list 2 along ke Machis pu seta, list 3 along ke kopi lo hala sorni ke pine choma cheche. Chobo. Porotha pi pine lason di, ante atta pu seta list 3 along ke atta, list 4 along ke kopine jangthu, list 5 along ke kopilo papor pu seta. Hala list throk kechok along abang ke itum Karbi Anglong alongri longpat, inglong akhei aphan, itum aphan keraiji ajakong lo. Six pu ke, schedule pu ke list. Lahenlo kita. De, list. Laso a-list throk pensi itum Karbi Anglong ko-an ma kethe East West Karbi Anglong ta lapensi nanglang charipo. Amat Semson Sing Ingti ke 1948 aningkan thidotlo, chevoijuilo. De, ahem haihui ke nangkimpi tekang laplo. Rot haihui ekdom color solar nangvitpi laplo. Hem kimi lutpo pu amat, hem ahemphu abang ke ningkan kethom aphrang chevoijui. Ne pui pu abang ke. Semson Sing Ingti 1948 thilo ke di, chevoilo ke di. 1951 ke itum council long, district longlo, Karbi Anglong district. Laso aphrang mena Karbi Anglong ri ke dolo he. Setame officially pupu he di. Officially mane aron ateng pen la Government of India, Bharat chari, labangso amu officers atum along, governor atum, latum along officially aron ateng pen kepachoklim ke 1950 or 51 helo. Mo pen pulo ke di ahem ke nangkimpi laplo Semson Sing Ingti. Kachingki kachethan areng kelok a-governor atum pen anta signature suhi anta en thailo. Anke hem kimi nangkimpi lap, ajat tang laplo, opening po, hem kimi kelutpo pu ningkan kethom aphrang abang chevoijui. Semson Sing Ingti 1948. Amat ningke Semson Sing Ingti ason kethek ke aphi ke a-leader avedet. Semson Sing Ingti ke ason pen ta BA pass, school inspector lake. In school inspector pulo tangte school tin ahemphu lo la. Kelang damdam he. Principal atum lo than mathan the, teacher atum koson ma, school a-condition koson ma inspect dam he. Inspect mane kelang dam, kelang chari dam. Klem ma klemkle ma koson ma hedi. Lason. Seta alang lapu-ansi itum akhei aphan kachinghonlo, amethang school inspector asakuri thanpongsi itum akhei aphan elongri do nangji pusi, itum akhei reng nangji pusi alang nangchepadukji. Ning duk di, nangli jongsi hem chekim pame, esomar esomar pen do ingtung pulo tangte. Kalima. So hem lut longle aphrang thilot pulo tangte, akarjong kereng eji mati, aning che-oi ke che-oi pi. Lasi, Semson Sing Ingti ke BA pass aso pen ta, pinso angbong pen ke pass chenglo, BA pass chenglo. Lapen Karbi angbong pen ke, Kabon Nili Timungpi pu he. Hala henlo ke pass chenglo Karbi angbong pen ke. Arloso. Lasi, Semson Sing Ingti chevoidet pen aphi abang ke, itum a-leader atum thekthedetlo, Khorsing Terang ta class 4 vet atum apori he. Amatsi ke sung-o mati aron alam ke English bipine jo apori ingchap nangpo pusi thekthedet amat hala council kepangni cheng ahut bangso paludun chok. Alam abang ke bangso paludun chok. Dei. Nang monit ason alam ningje lang nang record kira tha. Dei. Man bathi pen ke plunglo aron longle. Monit kithi longle. Ante kopuson lo. Joike pen itum ke aron longlang nangkok. Suppose, ni example joike pen nangkok. Lake neli mobile lo di. Neli lun jopang thang lun arjure ta nening hanglo, off chek ta puhi aber jok jok ta nening kehanglo. Di, ba ne video langre ta nening kehanglo di. Ne property lo ke, ne hormu lo ke di. Apotsi, ko mane Bihari Bengali atum vang ma nangthi pon jok, mane mobile pon nangpon pidet pote ne kachelong nangji a-ot do ma ave. Arai do ma ave ne ako. Do di, chelongle ponte ne thana dam nangpo, FIR ta pidam nangpo. Ba ne kachithidun jok ajakong do ke di. Lason lo. Lasi, labangso a-Sixth Schedule ke itum ahormu lo, itum ahem arit lo, itum alongle phelang agari motor lo kle matha dampo. Bang aphan kelang selet kalilo. Bihari Bihar atum ta bang, Bihari atum ta Bihar dolo, Bengali atum ta West Bengal dolo, Punjabi atum ta Punjab dolo, Nepali atum ta ha Nepal, amethang alongri dolaplo bang ke. Itum ke nalong te Karbi atum avedet, Karbi Anglong anvetlo. Lasi bang aphan chipidetlo ponte itum ke nalo dolang ke. Avelo. Lasi, lake itum a-home property lo apot. Bang aphan kelang selet kalilo. La ne nung ne mobile ke nelo. Bang nangkethi bor-i pulo tangte, nangkethi bor-i amonit si kechokche ma. Mate ahemphu si kechokche lang than tha. Kethi bor-i di. Non nangkethi bor-i ke ma lo pulo tangte. Bihari Bengali atum lo ke. Longle lam longle puta nangnam relo. Hala council atum ta jor longle ti puta patta pi relo. Di. Lasi, la nangkenamdun longle, la itum a-mobile, itum a-property nangkethidun henlo, latum henlo kechokche. Lasi itum kaphere nangji alam ave. Penang an atum pulo. La voter list ingthan te rom dokok pu. Are nang kanghu aso aphan si hem pahonji ma, mate ahemphu si hem chehonpo puni kudunlo. Kanghu aso aphan hem pahon te nang hu piponpo. Nang gari chot ta kali, ho rang tikan ta, ba asang bang, ok an chot tikan sera kera hina bang, pon labi. Non ta kanghu aso aphan si itum hem pahon rong mati. Bang aso aphan si itum van rong. Lasi, ron ke doi kalilo, English pen do, dei. English pen do. No one is above the law. Dei, school itum English school acharli do ke dei. Dei, aron athak ke maju ta avelo tha. Aron athak ke. Police ta aron aberlo do nangpo. Itum chedam damlo mati. Apuni police hole dadagiri nohobo. Police ain mote manibo lagibo. Police atum, Prime Minister atum ta, President atum ta, Chief Minister atum ta, Governor atum anta aron athak kalilo. Aron aber si dolo. Aron kopisi tok ma latum kroi nang. Non Governor aphan kangvai ke India Constitution pen Article 163, 164. Dei. There shall be a governor in every state. Mane governor a-state tin ta pape do rep nangpo. Ako High Court ta 124, 126, 124 dei. There shall be a High Court in every state pusi pu. A-state tin ta High Court pedo nangpo. Ante la hukum ke malo kepi ke. Police army le hukum kepi kali ke, Songbidhan ke dei. Constitution. Lasi Constitution si hukum kepisi, lason pado nang, son pado nang puta amethang methang do-et pulo. Lasi police punon, army punon, ajat non ta Prime Minister atum anta aron aber si do. Dei. Anke non itum kachini nangji abang ke Constitution pu kopilo ante. Dei. সংবিধান বুলি কি বুজায়? বা আপোনালোকে কি বুজিছে? সংবিধান pu ke kopi aphanlo? Songbidhan pu ke joike pen ke det kekim aron dei. Constitution, constitute pu ke constituer pusi pu pensi kevang. Latin atum America asor hedi. Hadak kedo atum alam. Latin Greek atum alam. Alexander the Great pu mane netum hala recho aphrang aphrang hedi. Latum akhei atum alam pensi kevang. Constituere pu. Means to establish. Dei, kekim. Anke to establish, to form. Dei, form ta ejat avelo ta kaselamlo. Dei, kekim kaselam a-meaning ejat avelo. Lasi det kekim arot. Thihek abang ke. Dei, det kekim arot. Constitution pulote det kekim arot ba det kechari arot pu ilitum matha nang. Lasi ilitum aphan ke la Sixth Schedule pensi nang chari noi pulo. Dak kejakong pi alo bang aphan Bihari Bengali aphan longle jori noi dei dak ke. Inglong akhei detlo. Sakuri ta nangtum le cherai non. Lapen boreng avarsai kadokave ta election karjap lapen vote kechok an ta nangtumlo. Bang aphan piri noi pusi dak pen nangpulo. Anke non ke laso alam arjuji det ho. Ongdung atum ke EM CM atum arjuji det dei. Chinine det apot. Amat aphan man an van an ta non ke bang aphan chipilang. Konatsi duk det ho. Sakuri a-post klangpo, 1000 a-post. Karbi atum kelongdunji ke bang pharo isi. Hala 900 ke ha bang konane Jorhat Golaghat konane pensi vangpo bang. Itum an van nangthi ponbom. Konatsi keplangdun thek la. Dei, osomar aphan itum pacharliji. Ador keso keso, nane Holy Family puji. Dei, konane Saint Thomas puji. Konane chunga. Lahai osomar atum future ke pilong ke kevangji lang arni ke. Itum han chojor chot, dei, chek chojor chot. Sai chuti kechot pensi school fee kipi. Anke latum a-future ke itum koson bang. Sakuri le longle ponte. Lasi sungpik kamatha, non apor ke. Lasi, lahai itum an van nangkanghu piver atum aphan itum khang nangpo non abang ke. Koson pen lo kekhang. Lake voter list amen kangthan henlo number 1 itum keklem. Lapen lake phere nangnelo. High Court nelitum case kipidam ta nelitum kehai tang aron ta dolo. Daksi do-etlo, mo nangtum lang tame dei. Bala mobile pen ta nang, dak nangporhi pidet pu la High Court a-order lo. Guwahati High Court pensi order nangpilo. Mo tuli dana dei. Ne nangporhi pipo. Dak ke aron alo nangtum chibonai noi pulo dak ke pu. In view of the statement by the learned standing counsel that the rules for conducting the election to the council would be framed within 12 months, the PIL petition is disposed of by directing the council to frame the rules for conducting the election in exercise of its power under paragraph 2, subparagraph 7 of the Sixth Schedule within a period of 6 months from the date of this order. The other respondent in the PIL petition are agreeing to such proposal of the KAAC and accordingly do not oppose the direction given. Mane, labangso council election kepado lapen voter list kaselam ke nangtum council pen le selam mut. Chiklo jon throk angbong pu. Kipu. Amat non BJP atum selamledet. Selamlote remdet na pulo. Ako latum ke national party bina ke dei. Bihari Bengali atum ke konatsi akhei bang amethang akhei aphan chinghon dun mate atum ta. Konatsi voter list thanlo pu ke konatsi bang Himanta ta kekroi po. Klem hai helo, amonit ta leader ke Karbi pusita klem hai helo. National Party pulo lasi Congress le vang ta lason lo klem hai helo, BJP le vang hai klem hai helo. Lasi non itum aphan nangpahaidetlo pulo tangte number 1 keklem ke lalo. Laso High Court order ateng pen nangtum amen akimi, abang amen thanra akimi atum an amen nangtum jok-etlo Karbi atum aphan. Dei, inglong akhei atum aphansi voter list along amen jokpon cholo. Number 1 lo itum keklem. Neli itum aphan lo phere nai dolang. Bang court henlo kangsai aron kethenei lo nahok ta avelo. Court pen jongsi bang order verdict pidet tangte le ne komatsi phere nanglang dei. Anta klem hai he. Pulote lason a-leader aphan itum bi nanglang ma? Council lo. Lason bi nanglang pulote ansosi itum duk lang. Another 50 years itum duk nanglang. Lapen mo ingho kejunu aphan le dei, ahok alam si nangpupo. Tripura along ke nang osomar atum tuition okorjang atum tuition damlote Bengali atum tovar bengtonkokpo, chelang remdet pi, pethilot bom ke. Aderot pet dopiklo. Dei, nejirpo do non hadak MDC, Land and Revenue, EM lo dak Tripura netum phone chikol ver dei. Nangthan. Hadak ta National Party Tripura along ta so communist loksi Bengali atum si chodetlo. Hadak. Mane thekser ser akorjang dopo, la Tripuri akhei atum dei. Dolo pulote amethang akhei aphan cheklem pilote dei laphan ke pangthekpo, tovar beng gari patong boppo, kalite aphu thengdun dakpo, kali pute mo pen pulo ke dei, chelang remdetpo. Lason arni nangleji non itum matha ameme te. Helo elo lason arni ke. Mo itum hedi emek athengno bang nangchelang rem pitha ingjirpi aphan. Itum thang chobidun thekthedet. La-ansi bang ason nangke-onglo dak. Lake ingho junu nang nangke tame itum awareness aphan ke itum ahok si than nangji. Non haladak ta lasonsi nangklembomlo. Lasi bang a Tripura arecho amatsi Congress a president, state Tripura Congress a president lo dei halake. Rahul Gandhi ke hadak kedamsi ane chodam damlo. Amethang chi-o buplo. Party along ne dun morepo. Congress ke haibomji. Ne khei jongsi rengre pulo tangte ne pini ale dolang ma ko bola ta. Kali ma kalang di. Party ke rengji mati. Non ta party ke ningkan phong phong bong election e vang bomlo kente. Keplang atum bang gari chenam bomlo. Ahem chardon chikim bomlo. Karbi atum konatlo kereng. Rengre mati. Election kedam bom vang bompo ako lahai leader atum ke. Neke nehem chepaplang long tame. Gari tangka maha don tame. Khei kevir ke ne nangchinidunde. Lasonlo mati. Non lasi Tripura along arecho ason dak thak itum along ta itum a-leaders itum angbong. Lason do pulo nang hedi. Karbi itum akemang ra chun hedi. Non ke lapu kali mati. Non BJP along jangling lang, Congress along jangling lang. Apok aphan. Are sar pulo. Pirthe thak apok ave api amen nangthan tha to. Apok ave do ma pirthe thak. Marat api pen chenglok, monit pen chenglok. Apok ave api amen, ison dak api amen nangthan tha. Pangnek soi lo. Even bacteria ta apok do mati. Virus atum ta apok do ke, kereng era api an apok dolo. Inglit atum ta apok do. Monit atum ta apok do. Are, ne pok do pu ajoine pensi ne me hinu no akam klemret ma. Lata ison lo question charge nai. Mentu lonte nanglitum, nelitum, ilitum. Jongsi ne pok do pen, ne pok do pu ajoine pen me hinu no chelar dun ta thekthe. Khei aphan klem pi thekthe ponte. Nangpok ave ke mentu long ke. Itum epok ave ke mentu long. Nangthan thek ma. Lason sar. Nerjang tang baban velo. Epok ave ke di. Epok ave ke mentu lo, itum thilot lote epok avelo. Athe angliang phi nangtok wok seta upai avelo ke jo ni lo. Lasi nangthilot aphisi itum akeme kam klem pu ke kilu kam lo lake. Never lo lake. Un-elo. Nang itum reng-et ahut si dia keme kam klem ni. Lasi sar pulo ke di apok ave api amen nangthan tha. Avedetlo pirthe apok do si phelong anta apok do, bacteria emek pen theklongle, virus api do mana apok do. Ante nangpok ave ke mo thilot hulo, thilot ahut si nang akeme kam klempo ma pukoklo. Un-elo mati lake. Lasi kereng-et ahut si itum akeme chelar dun thek nangji. Khei aphan ta itum klem pon thek nangji. Non atum ke ne pok do ito, iko neke bill do chom lang, latrine ahem longdunde lang hemso bill. Ne ke pressure si dunjui te nang pending chekpo. Nang hemso aphan le mo la hemso ihum ajoine. Nang khei bang virdet lang mo nang hemso hem arlo le charum re no. Nang la basi selo mo pen Tripura along son hedi. Thenglam, thenglam lang. So arlo do mana cholang remdetpo. Ha, konane lo ram jo walang phitpo. Lason apor nangleji. Itum he. Non ta arjulonglo ke di kedamtang. Sumila Ronghangpi pu aphan arjulonglo ma sokes. Khomia hem kepadodun pu school pacharli bang akereng ma methot do. Kithi ana jinso meme pu ho so ta. Poma jinso meme me kejang pu. Bang la nangchenek anta non bujidun thekthe la. Ur pu pulang ta konat ma. De. Ining pungdun thek nai. Apai potum ke kachiru lok anta non ta. Oke non pinang atum la FIR pi pini ta pi kepidunlo he. Seta bang itum ke dak ke ajat le puta National Party binang ya ta chubidun ga. Itum keklem kangtung atum ke election pen hai sedang jakong te lo mati. Mane cholangdun ding pu bisar he masa mane. Lasi non itum kachini nai abang ke ajat kali kaphere nai ta alam ta avelo, aron itum aphan nangbipilo de. Ne lasi atum ihet thanlo. Lake Sixth Schedule ke abor pu puna. Ako thihek pani na explain dunlo abor. Keplang kephi abor, kethek kere abor lo. Longri rai, longri longpat kacherai ji, cherai komji abor lo. Amat Semson Sing Ingti thilot pen aphi ke Assam government ke bakos arlo nangthap pilo ma tala nanglok pichek. Amat chinine detlo. Anpar le kachinine bom nangthan bang ave de di chininelo. Sixth Schedule kopi a Sixth Schedule ne ko 10th Schedule ne chininelo ya ta. Amat itum ke baha keme bule matha amat. J.I. Kathar abang kopu kopalo ne. Chinidet amat hedi. Abakos atala thengdam dak amat. Akitab nanglai pi phlut amat. Itum aphan nangron krai pon disar lo emang. Thekrep lo mati nang ke di. Itum aphan rights do, adhikar do. Oh, ladak ke lasonsi ketok, lasonsi ketok. Hedi. Itum aphan son nangthan longpo. Itum ajakong lasi. Itum jakong bohormu chinide lote itum confident do. Suppose non alam inut bak a police vangpo, nephan non nangne ponpo. Nang aron chinine punte, chedam ne thire ke di. Non Indian Constitution along, haladak dolo, Article 21 along pulo. No person shall be deprived of his life and personal liberty, except according to the procedure established by law pulo. Adai kavedet amonit aphan nangpasun longle, nang police non army non jan non ta thengchok longle. Pupo kadi? Nephan non ma police vangpo nangne ponchek. Are nang konat authority lo nephan nang-arrest ji ke. Warrant do ma, court pen order do ma. Ne arju ser po kadi, ave pune nang authority ave nang ne ave. Hadak court pen order si vantha pune puko. Lahai ajakong itum chechinidet pulo tangte, bang jakong langno atum nangkeber sita itum aphan nang-un-e. Dei, lapen Ajo phirlo nangtum, so-arlo atum dokok pusi nangkethan nangpari tekanglo. Ajo jongsi nangtum hem police vang pulo tangte hedi, so-arlo arum ru longle, pinso atum ke. Arloso police, mohila police kalite okorjang police tame ari chevan vek nangji. Kali pulo tangte hedi nangtum mek langno a-case tame laso police an bok melo, FIR pimelo, la complaint pimelo. Court along seta, DC along seta, tokten pimelo. Ajo de, mane mane ke pinso aphan nangkiri pupo hedi, arloso atum aphan lason pini ne cholangrem det pusi pini do ke di, a-case he. Lason do pute phereng nelo nangtum ta. Lake, thekser pute, nangtum mohila police vannon. Non arni kangsam ajo tangte lake. Kalite nangtum pina vangon. Nangtum a-rights pu ahormu chechinine lote, nangtum nangmethang aphan chepajok te. Lasi, Sixth Schedule pulo tangte itum constitution pulo tangte itum det kacharaikomji aron lo, lapen laso det kacharaikom aron abangke lake itum inglong aso aphansi nangpanongpi kali. Lasi non abangke akimi le itum kachehang kali de. ASDC atum mane atum ta nangpu he. Latum ke Sixth Schedule si chehang ore do, kachehang kalilo. District kelong pen amatsi Sixth Schedule kedokoklo. Akam abang chotoitedet non council atum. Lasi ladak ketoktang ajakong do-an akam abang non chepherang nangpo, chotoi nangpo pusi itum APHLC atum si kipu. Ajak atum abang akimi kachehang pa he yo. Lasonsi nangbok thu. Akimi kalilo. Ladak ajakong an nangtum cheharjak nangpo. Lalo. Bujilo ke di? Short short si ne nangthanlo. Itum ajakong lo, itum aphansi nangpanongpilo. Kadokave anta itum si ahemphu lo. Non ke bi ke chetum dak ta kopisi hala kesek atum ong-relo. Jakong chinine pulo. Ahem ahem si ASDC do ta patta thondam ke di. Itum an ASDC sai si lo puni itum ta kalang. Patta ta piri noi ti pulo. Inglong aso kali ponte latum aphan ke. Kelang selet kalilo, mo pen pulo ke di, ne mobile ponte ne si authority dolo lake. Kachelongji aphan. Lasi non abangke ahok alam itum lapusi netum APHLC atum ke election aphan chole ale kali, election mo nanglang de. Congress pen akaprek BJP ta ho pipina party atum ke election hosi hangchochoi, election ke judo te avelo atum. Remi rempo hai atum hai. Seta APHLC ke MP election ahut pen ta lason ateng si thanbomlo. Election juthudet seta remthudet non haithudet non seta continue lo rat aphan kethan ke. Athe inut nata virvedet nangji netum a-M abangke. Chinilap nangji un te Karbi atum. Chinilap si longri cheraikomji mati. Nge non chinine pinsi APHLC nangdun noi pulo tangte lake. Non iti abang vote nangjok tahai. Next time ke konatlo nilo lake kechodun long aling. Lasi non abangke itum aron atang jongsi itum chini-etlo pulo tangte. Dothip pulang tum thirthip. APHLC akemang kopilo. Inglong aso atum reng nangji. Longri longpat cheraikomji aphan. Non mane mana Congress BJP atum ke electoral roll thanai pu pu hai ma. Hai he. Lake amethang apok aphan cholo lake election ma election aphan cholo. Itum ke election aphan chot kali. Ekhei si jok nai. Ekhei jok nai pulo tangte lahai abang itum klem nangkok. Bujilo ke di? Lapen ne pijut kokpo. Mo nang jujun thunoi pini kenai ponte. Lapen itum pirthe along chini nai de. Itum dukdet, non ne ta dukdet de. Kedamtang neli si MLA lo karjapdunlo. Dak Bokajan pen. De. Dukdet amonit ne ta. Seta aron along ke hedi. Keduk keplang kephi pu hedi. Asap ta keplak avelo. Here nangne, plang-o apotsi halaso amonit. Plang-o apotsi. Chokchedet. Le klem ta itum dojoi nangji pu alam kali de. Lasi Vedas along toklo. Aron ke hedi. Recho pade recho do. Vedas along pulo de. Law is the king of king, far more powerful and rigid than they. Nothing can be mightier than law, by whose aid and by that of the highest monarch, even the weak may prevail over the strong. Aron ke recho apar ta recho, aron apar ta aron. De. Majuk ta aron pen akethek avelo ta. Lasi, even the weak may prevail over the strong. Keboidet atum ta, kedukdet kelang meme atum ta, hala ingtang-o atum aphan ta hedi haidetji ta. Non dak pen kipudam abang ke lasonlo. Ok ajakong aphan abang kali. Aron pen itum aphan nangthik kedo ke di. So ajakong na. Non itum ok ajakong pute ne kengkok yok niri chebengpet ponte lake. Hala ari hini atum aphan choteng la chohai dunlelo mati. Seta aron along eson kali, nangri nangkeng mirlap seta. Aron pen ke nangphan lasonsi nangthik pilo pulo tangte di. Hala keplang atum le nangliphan kopine kehingno klemdet pulo tangte. Aron ke nangtekok yok apot nangphan ke nang protect ti pu kali dolo. Nang ari mesen atum atengsi, ari kavedet atum amek ave ano kangthong atum aphan ta aron ke equal protection lo nangkelong pulo. Lasi itum phere nangji akam avelo. Lapen kevangjilang ahut abangke itum asose si itum chesong pon nangpo. Lasi APHLC akemang chinilo kedi. Lapen ni, mane dopik constitution alam ke di. Ada pension itum chethan pon nang ni. Ni la last than pon pilo kokpo. Lapen non BJP Congress aphan le itum pahailo pongte Karbi Anglong ke kevirlo pule matha. Arlosor agreement kechetok arjulonglo bodi. KPLT, KLNLF, UPLA. Longri kep he. Longri kep ke latum non MoS alongsi bang aso aphan chojordet pu ason lo. Sixth Schedule along ke bang aso nangthurdun longle pulo kedi. Non latum ke long inut kali, longri kep nangthurdun ra cheraidun det noi pu agreement dak do ta nai. 10 seats under open category for all communities. Seat kep pu chok kalilo, isi alongri along dak mukut bo. Deopani ke nang langmemedet puta ahem phu lalo. Nang pini abang chehang ta NOC, la nangpidun ke cheplang ple. Sakuri le hang ta laso NOC nangji. Pulote ahem phulo kedi. Anke longri kep si bang Bihari Bengali atum Okhomia atum ahem phu pule ma kata. West Karbi Anglong iplak thumpong ta nine constituency vet. Dordelang ako hula Howraghat ni thandun nanglang ansi chok. Karbi Anglong ingthanpong. Ante pajok ingtung ma pajok ingtung te lama than non abangke. Jongsi nangtum Karbi Anglong dobom nanglang pulo tangte BJP Congress ta ekdom kaprek party ma reject nangtum. Anke latum ke haidetlo de hedi. Lake pidetpo. Pachundetpo. Non Modi kevang ta laso kepachunji aphan lok si bang non kevangpo ke 28 arni vangpo. Bengali anglum ta kevangji. Seat kep ke, চিন্তা কৰিব নালাগে না, দি দিম আৰু একদম খালি BJP কাৰণে ভোট দি পেলাই আপোনাক জিতাওক। জিতাই দিয়ক আৰু এবাৰ। তেতিয়া যিমানটো একৰ্ড আছে নহয়, চব ইমপ্লিমেণ্ট কৰি দিম। Esomar, esomar na longe mo padopo. Lasi penang an atum pu election ke kecho aphan, kesalak aphan pu, salak bom tha, nang methang chesalakpo pu ne pu. Ako nahok ta tokte je chobai chokai nai pu ke. Dei, politics mate itum ke salak nai tiko pusi penang an amonit ta leader atum ke sonsi nangthanji di. Seta politics, political science along ne kaporhi ke salak nai pu tokte hadak ke. Politics along nang interest do, ave seta politics ke nangphan nang interest si to. Dak Aristotle, Socrates atum hedi, Plato, bhari bhari bang Greek atum, philosopher, thinker atum, kamatha thek atum pu ke lason. Lapen politics, politics kopilo. Politics puke, it's about state. Politics puke, det aphuthak kachingvaiji aphan. Politics is about government. Government kosonsi keranji ma, kachariji ma, laphan. Politics is about power. Jakong kosonsi longpo. Jo, lahai aphuthak. Non abang ke la altu phaltu leader vangpo. Politics ke chobai nai tiko, chobai ave te upai ave pu he. Anke politics pu a-definition arju tha nangthan ke. Nge thap nangke proof ikut tu. Kalite 420 a-case nangpi pu pu. Dak IPC along do kedi. 420 fraud a-case he. 420. Nge, nge thap nangke proof ik, ante nang process jing. Dak do kedi ho. Cheating, de, 420 section dhara, IPC. IPC ke chinilo ma? Hasti kepi aron lo lake. Mo pen ke det kechari aron kedi. Lake hasti kepi aron. Nang monit pithi lot ponte, adhara angdengpi 302 pen chingsaipo. Adai dokok pulo tangte phasi vekbokpo. Lapen jongsi phasi nangvekpi nangne sa, nangpathi piri pulo tangte akai arjon he life imprisonment pu English pen ke. Thithe tik ke hong vanglongle lo ho dak jail arlo si dopo. Mo thipinlo lake. Murder klemdet ponte. De. Lasi lason dak thaksi chobai chokai ningje thap ningje phluret bang aphan pachobai ret pulo tangte 420 adhara pensi case pabonpo laphan ke. Cheating and dishonestly inducing delivery of property. Kopine pina nang saman jongsi bang nangsalak piponde nangponpidet ponte, nangthokadet pulote, prank nangchipipedet ta ho pipine dolo pote, section 420 adhara pensi pabonpo lake. Thana he. Pine pine nangsalakdet, 1 lakh nangchipipedet, 50,000 poisa nangchipipedet ponte, hala thana damot FIR. Ema amuka amuka tarik agreement do pulo tangte halaso agreement pon nangpo, OC aphan, jo, laso amonit ke la-an poisa nangchipipedet amuka amuka arni. Lasi, kosonlo sa, kopo bang hala dak nangthan. De, politics puke chobai nai puke nahok atokte kitab along ke. Ako chobai nai puke tokpede hala kitab ketok abangsi kilu nailo pune kitu. Elong bak kitab along nangpaklang tha to political leader atum chobai nai pu. Nangpaklang ke. Athe avedet mati di. Kepahan chat chat alam. Lapusi apor dolo apot nangtum ta arjuselet thuvoipo. De, lam soi pik. Ha? Si, mo kaprek adihui atum chethan chimum nang non abang ke Death kepajokji pulo tangte anuttin ta responsible lo dei. Chainong vi chot abang seta arpu dolo lake. Political leader atum dele arpu kedo ne kali. Political leader atum ke main lo he. Apinso lo main actor lo seta. Hala chainong kevi sangti kephur theng achongdoi atum anta responsible do, arpu do puke. Athema vote jok nai ke halatum ta. Akimi amonit aphan ingvai dun nangji. Gela than mum me pun deng bai dun nangji. Dei. Lasi akimi aphansi itum chotoi dun nangpo pen. Akimi amonit aphan itum chotoi dun ra pahai dun pen itum alongri tame itum pajok nang. Dei. Lapu-ansi lamthe abang ke ington ko. Ano.